Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ruáingar hátiyar dóroiya Mog bagi Mog terrorist ókkolore dóro gorí fiça di baade beca beci jahannamot foóñsai diye hoódde inor babote kessú hóbor. Yar baade Mog bagir membar ókkol ARSAr dhoore Bangladecor BGBr hátor mazé dóra diye hoódde inor babote. Yar baade ziín niki Ruáingga ókkole Arkanor mazé, modorasar mazé endilla jolta wagaira gorédde asé, iínor mazé zai baade Mog bagi ókkole fothó ókkol mari mari duniyar muúntu propaganda gorédde inor babote. Yar baade onlainor mazé scam gorédde endilla hodún dagabaz fraud ókkolore dóijje dé inor babote hóbor zanaiyum. Te aijja tarík óilde 3 tarík February 2025, 2026, aijja din óilde mongolbar. Te ei foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde endilla Ruáingga koumore Mog bagi namor Mog terrorist ókkole beca beci zulum gorédde yiánolla buli Ruáingga koumor bútore endilla beca beci hátiyar dóroiya ókkole Mog bagi ókkolore lorai gorér. Ér bútore zibá niki aijja kessú hóbor neile aiccé social media zoriya, endilla aijja binna 8 baijjé dé tunor mazé Ruáingar duwá hátiyar dóroiya party miliyóre zibá niki ARA hoódde asé, Arakan Rohingya Army, yar baade Islami Mahaz hoódde asé, ítara duní party mili baade Mog bagi ókkolor ziín niki cóñço cóñço gáñthi ókkol, pus ókkol asé, endilla íinor mazé zaiyóre Asimir mazé hámla goijjé hoódde endilla zana giyé. Ar endilla ítara ARA de Islami Mahazor torfóttu ziín niki hámla goijjé dé zaga asé, íin óilde Mongdur mazé ziyán niki Foira Bazar hoódde asé, Foira Bazar adde ziyán niki Ali Tanca hoódde asé Mongdur uttore. E diyán zaga iínor mazé ítara maijjé hoódde endilla zana giyé. Ar zibá maramari soillé dé asé, íba lagatar mazé endilla 50 minit háñsa háñsi soillé hoódde zana giyé. Ar ze maramari uwá ónor zoriya ziín niki Mog bagi ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu beca beci Mog bagir membar ókkol fiça bordac gorí no fari dáiye goi. Yar baade endilla ítarar torfóttu endilla hoiyé dé motafe, ARA de Islami Mahazor torfóttu tinnúa Mog bagir membar mori giyé goi, jahannamot giyé goi hoódde zana giyé, ar beca beci endilla gali óiye hoódde yó zana giyé dáiye goi. Yar baade ítarar ziín niki pus gáñth wagaira asé dé asé, íinore eri di zon gónor zoriya ítarar torfóttu endilla beca beci Mog bagir hátiyar ókkol, sai saman ókkol faiyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde onora fothór mazé dekódde, ibá óilde uggwá Mog bagir membar, íte Bangladecor Marma Tarma, Tongsongya Mongsongya ziín niki hoódde asé yá, íin eriya. Íte Mog bagi íte Arkanor mazé Mog bagir fúañti miliyóre ham goittó dé endilla. Toi íte Ruáingar hátiyar dóroiya ókkolor torfóttu beca beci maredde yiánolla buli, especially ARSA hoódde tonzim íbar torfóttu zaga zaga mazé tuai tuai maredde yiánor zoriya. Toi íte moutor dhoore endilla mani Mog bagir gáñthi sári baade Bangladecor ókkole zai baade Bangladecor BGBr hátor mazé selendar ói giyé hoódde zana giyé goto haliya cómbaror din binna. Toi íte dáiye goi dé thaimor mazé endilla uggwá bodda hátiyar onora fothór mazé dekór. Hátiyar íba, yar baade endilla 180 wá háñsa asé dana gulir gula eriya, buijjó né? Te yar baade endilla aró dhoilla borilla kessú sai saman ókkol loiyóre Bangladecor ziín niki border guard police BGB asé hoódde asé, BGBr hátor mazé íte selendar ói giyé hoódde zana giyé. Te yar baade ar íte dái zonor wajá óilde, te Mog bagi namor ziín niki dagabaz dukabaz ókkol asé dé asé, ítara dhoilla borilla miçá mail ókkol di baade ítarar endilla Mog bagir mazé golail. Lekin ítara ziyán saádde asé yían no far. Yar baade ehón ar dhíkattu, ARSA torfóttu endilla especially Mongdur uttore ziín niki Bangladec de Bormar border elaka ókkolor mazé beca beci maranor zoriya endilla beca beci jahannamot giyé goi hoódde yó zana giyé. Te hári zai no bok, inor babote Bangladecor hókumotor torfóttu aijjó official elan no goré, bútore aijjó malumat motafe ziín faida asé onorare añí zanai. Yar baade tesara hóbor ziyán asé, yián óilde Mog bagi namor Mog terrorist ókkole Arkanor mazé Ruáingga koumore beca beci zulum gorér, ózor bara zulum gorér, especially Mongdu Busidongor mazé. Yar baade modorosa, mosjid tosjid bekkún de bondo gorí félaiye, báñgi félaiye, dhoilla borilla, bout dhoilla gorédde onora dekór. Endilla Arkanor o saide ziín niki Mrau hoiyóre thon asé dé asé, íinor mazé endilla éçe yó beca beci Ruáingga ókkol asé, onora hoi faro. Éçe Ruáingga ókkolor torfóttu endilla sirif Mrau mazé buli hotá nai, fura Arkanor mazé hár ekkán modorasar mazé fottí bosór jolta goré. Jolta goré dé éçe goru sól zora, yar baade thiañ foicá tule, yar baade fuaindóttu emtahán lode, emtahánor fas fel fúna, yar baade ar hodún fuain moloi ó, yar baade háfes ó, ítarare fori tori de. Te yar baade fas fel fúna, hone h lombor faiye, hone tobuke awal faiye, hone tobuke sáni faiye. Endilla dhoilla borilla goré de ín onora bekkúne hoi faro. Te endilla Arkanor Mrau mazé ziyán niki Jamia Aliya Arabiya hoiyóre, ziyán niki Darul Ulum hoiyóre modorasar nam, yíanor mazé mani ki nohó, yíantu soledde Februarir cúruttu dóra dóri óre 2-3 din hañsé hañsé endilla eçe jolta molta soledde eçe. Ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor de hókumot soler already onora hoi faro. Te ítara torfóttu ere Zoltar mazé zai baade Ruáingga ókkolor fúañti, Ruáinggar moloi ókkolor fúañti, fuaindor fúañti, ere foto ókkol marer, video ókkol gorer, dhoilla boroilla. Te íinoré gorí gorí baade bec bec gorí fura duniyar muúntu Mog bagi ókkolor media ókkol mazé tuli tuli ítara propaganda ókkol gorédde dahá zar dhoilla bodhoilla. Yáni ére ze niki modrasar mazé fuainde fas fel óiye de asé, inor babote lekaleki goijjé, yar baade sijil faiyé de dhoilla bodhoilla, inor babote óite dhoilla bodhoilla, in bekkún leki baade ítara hoódde, ze niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkole mani Arkanore kontrol gorí baade, ítara mani Arkanor mazé ze niki musolman ókkol asé de asé, ítarare beca beci cánti derbo. Yáni musolman ókkolore mani koum, zat forok gorí nogoríyore, endilla goríyore ítarare elóm hásil goríbolla der, yar baade zolta wagaira mani mojlis wagaira goríbolla der, yar baade endilla mani ki nohó furafuri hók der, furafuri lorasora goittó der. Azza fazza asé no nai, dhoilla bodhoilla Mog bagi ókkole bálai ókkol gorér hoiyóre duniyar modde propaganda gorér. Ar dhíkkattú Ruáingga koumore zaga baza mazé kotole am gorér. Yar baade Mraur mazé tákite endilla kessú Ruáingga ókkolor torfóttu hoiyé de motafe Mog bagi ókkole zai baade endilla dhoilla bodhoilla video wagaira goijjé, Ruáingga ókkolor torfóttu dhoilla bodhoilla interview wagaira lor. Yáni asan zobane hoitó saile ítara Mog bagi ókkole Ruáingga koumore beci cánti foóñsar, zat forok nogorér, dhoilla bodhoilla hoiyóre. Yáni kessú Mog bagi ókkolor tarif ókkol gorá bad de eriya. Buijjó né? Itín de aró dhoilla bodhoilla hoitó saden hoile beci asé. Te Ruáingga ókkolor torfóttu Mog bagi ókkole zin hoór, zin gorér, in baade oinno kessú goríbolla buli ore hono option ó nai. Agor zodi Mog bagi ókkolor hélaf gorédde no hoódde hoile na modrasa táibo, na ére moloi táibo, na foróinna fuain táibo. Mog bagi ókkole zin niki zalimi hásilot ókkol gorédde, in ó goríbo de yíanolla buli. Te Mog bagir tale tale taráttu fal diya forer, ar hono option nai en hoiyóre. Endilla Mraur mazé tákite endilla kessú Ruáingga Malaysiar mazé allai forisoy asé de endilla maincór torfóttu hoiyé de motafe zana giyé. Te yar baade bái enol, ahéri hóbor ziyán asé, yián óilde, ohón solede time inor mazé, zin niki online or mazé fraud ókkol, dagabas ókkol beca beci ói giyé goi de asé. Endilla azi ekkán Bormar fura duniyar beca beci hóbor ókkol mazé neli aiccé de motafe. Yiántu guzori giyé de Januarir 31 tarikor din Kambujiyar hókumotor torfóttu endilla uggwá bodda operation solaiyé. Operation solai baade 2044 zon hañsé hañsé fraud dagabas ókkol dóijje hoódde zana giyé, zetará niki online or mazé estemal goríyore, mani ítara dagabazi goré, fraud giri goré de eriya, buzi faijjó né? Zinor mazé endilla 1792 zon óilde Cinar decítta manúic ókkol, yar baade 178 zon óilde añárar Bormar decítta. Ítara bekkúne online estemal gorí baade fraud giri gorí, dagabazi gorí, maincóttu thiañ foicá usól goré de eriya, buzi faijjó niya? Te inor babote ítara detail or sáñte beca beci lamba gorí ore hoiyé de asé, te añí dura lamba no gorí ore barir mazé onoráre añí zanai de eriya, buzi faijjó né? Te hér acá gorí onora buzi faijjó bái, enol mumikká oinno oinno hóbora hóbori loiyóre azaibó onorálla. Assalamu alaikum warahmatullah.